Ya, bigetsing kiyot-lain tlak. Labbi talbats ksa uf ma. Atis ta este nominba. Oraring. Bedon bret. Kakro. Nuatos. Und ufs. Kum anna, du Hingst. Dis is ka ufgegrabbenes Jackass. Jetzt war ich grad in dem Puff drinnen. Zum Anspritzen bin ich net kummen. Geh scheißen, du impotente Sau! Drum kaufe mer jetzt in dem Exotik-Supermarket a wunderbare, aufblasbare Blasdussi. Blowjob, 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 blowjob. Da drüben is die Lugner City. Eam kann ich net leiden, den alten Trottel. Danke, dass die Mausi pudert hast. Aber irgendwo is der ganze Giertel a fade Gschicht. Ich weiß net, was ich jetzt noch filmen soll. Ja, vielleicht sollt ich a bissel tiefer reden. Erotischer. Wasch. Los. Lieber Vokalcowboy, ich bin der Wiener Fremdenverkehrsminister. Ja, und du bist für mich der beste Reiseleiter von Wien. Und daher schenk ich dir einen Sexgutschein, den du in allen Gürtelpuffs einlösen kannst. Viel Vergnügen!